Bahdan. Bermula sebaik-baik ilmu hikmah itu takut akan Allah Ta'ala. Dan sebaik-baik kaya itu memadai akan tiang sehat. Dan sebaik-baik bekal itu takut akan Allah Ta'ala. Nyan geukheun Allah. Sebaik-baik ileumèe, iaitulah ileumèe hikmah. Hana ileumèe nyang paleng baik di atas segala ilmu, iaitulah ileumèe hikmah. Hana ileumèe nyang göt, bukan nyang laén arti jih ileumèe nyang laén hana göt. Nyang hana, nyang baik sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu hikmah. Nyan. Nyang sebaik göt. Ya. Dan sebaik-baik kaya, yang dikatakan kaya. Dikatakan tanyoe ureueng kaya. Kaya na dua, na kaya zahir, na kaya até, nyang batin. Yang dikatakan kaya jinoe, hakikat kaya, yaitu memadai dengan yang sedikit. Makna memadai cukup dengan yang bacut. Ya, baru dikatakan tanyoe ureueng kaya. Ma meunyoe dikatakan memadai nyang banyak, nyan berarti kalau mantong kaya tanyoe, mantong peureulèe. Mantong peureulèe tanyoe mita, berarti tanyoe mantong dikatakan bukon ureueng kaya dalam kalam agama. Yang dikatakan kaya di mata Allah, kaya yang hakikat, kaya yang memada dengan barang pemberian Allah. Cukup. Sép. Nyoe keu tanyoe kon sép. Itama saboh teuk, sép han sép. Itama lom. Sép han sép. Ha, nyoe tanyoe sép. Sép peugah, sép, sép. Han sép. Ha, itama lom. Han sép, sép han sép. Oh, lagèe apa? Troh han troh. Até peugah, sép kan? Sép. Até peugah ijok bacut, sép mah. Sép. Alèh nyan até tanyoe, han sép. Até phon sép. Nyan keuh dikatakan hana meumada. Bah na geukheun tanyoe ureueng kaya. Mantong gasien geuh. Berarti ureueng nyang mantong mita rezeki mantong nyang apa mita, nyan mantong golom ka. Ha, meunyoe keumeung kaya, mita keu kaya lagèe agama. Nyang katakan hakikat ni kaya, ureueng kaya nyang pertama that geutamong lam syeuruga, keu kaya nyoe. Kenapa meumada dengan yang sedikit? Mada mandum. Ina mandum, nafkah mandum, teumé mandum, seudeukah ina mandum, tulông mandum, sép jih. Sép. Cukup untuk sehari. Cukup, cukup untuk setahun. Laén lagi. Nyan meugantung bak rezeki. Nyang makna bunoe, tanyoe bunoe, jinoe takalon bak keubutuhan. Padub biaya keubutuhan sehari 100 lagèe lôn peugah. Cukup deungon nyan, meumada. Nyang bahwa itu adalah rezeki nyang tanyoe ikhtiar usaha ka geujok lé Allah Taala, ka tajok geujok lé Allah Taala. Sép bak tanyoe. Meunyoe peuturot nafsu, hana sép. Tapi meunyoe hana peuturot hawa nafsu, hana kon 150 pih sép. Kenapa kon? Nyang geuyue bunoe untuk ibadah, geuyue mita rezeki bunoe, Allah geujok rezeki, buet ibadah. Ketika rezeki Allah geujok, untuk buat ibadah. Hana yue keubah. Hana yue simpan nyan untuk singoh beungoh. Hana ka geuatô lé Allah Taala. Singoh beungoh ka geubagi lé Allah Taala rezeki geutanyoe. Geupeutron lé Allah Taala. Boh ka seumbahyang ka, boh hana seumbahyang ka, boh maksiet ka, boh ibadat, ka geubagi lé Allah Taala. Boh ka minuman keras ka, bloe kiban mantong, buet maksiet ka, teutap sidroe ureueng nyan hamba geujok, Allah geujok rezeki. Bandum seluruh makhluknya yang bernyawa geujok lé Allah Taala rezeki. Ya? Hana lé geujok nyan berarti habéh. Ada, ka habéh rezeki. Langkah rezeki pertemuan, berarti meunyoe hana lé ka teutok rezeki, berarti ka habéh. Berarti ka habéh janji geutanyoe. Janji. Mantong umu Allah geujok, mantong na rezeki. Ma rezeki nyang bunoe. Nyang keuneuk nyan, meunurot kadar geutanyoe. Terima apa hana? Nyang geujok bak tanyoe terima. Oke. Ma geujok tanyoe posisi tanyoe lagèe nyoe keuh, meunyo kaya. Ha, mungkin. Pasal waktu itu. Inoe tadagang modal 100, geumeu laba sejuta. Itu. Itu. Nyoe bak akal. Itu. Keumeung lagèe nyan, kenapa tutup? Igob 10 juta. I modal jih, kiban cara jih meunurot persen 10 juta. Nyoe wajar. Dan nyoe beutôi-beutôi lagèe 7 juta. Berarti beusadarlah droe tanyoe. Tanyoe usaha tanyoe peue jinoe? Meukat eungkôt, meukat becak, ataupun segala macam tu meukat. Nyang na secara-secara bak lahé, bak adat, nyoe keumampuan geujok. Meumada. Ka meumada, alèh tu keudeh. Nyoe ka tapeulimbang langganan ka lheueh, beunya mandum ka lheueh, keudè dan lagut, watèe taproses, na beungèh, kalkulator, 200 ribèe, bloe bu 20 ribèe, bloe eungkôt 20 ribèe, 40 ribèe. Ulôn, jajan aneuk 20 ribèe, 60 ribèe. Tinggai 40. Oh, tép oh. Tôp ju keudè. Tôp ju keu. Aja teungoh ibadat-ibadat lam rumoh. Tém lagèe nyan. Karena pakon hana tanyoe jinoe ka beutolak deungon agama. Boh beutôi ka beutolak tanyoe mandum. Jinoe ka na watèe. Tak noh. Sidroe pun laba 100. Sidroe teuk, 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 teuk. Nyan itu beutôi. Ha? Watèe peugah, awai that, awai that tôp, ya. Sampai tapreh meudua jeuem teuk. Jinoe cuba pola pikir geutanyoe. Nyang geukheun lam kitab nyoe teutap beutolak beulakang deungon keuhidupan geutanyoe. Jinoe tapatéh mantong peue haba kitab. Untuk tambah amal sang berat. Payah untuk tambah, tapi untuk belajar. Belajar. Deungon na tadeungoe kitab nyoe, belajar. Mudah-mudahan leumoh hati. Peue nyang geukheun meunoe, kheun perkataan Allah dan perkataan Nabi. Nyoe hana geukheun. Keujah tanyoe, jadi kebutuhan tanyoe. Nyang nyoe keuh nyang payah tanyoe. Kadang beutôi, watèe hana nyan, peureulèe tanyoe nyang nyoe duek nyoe. Oh, beutôi mana? Watèe tapeugah lam até geutanyoe, hana. Pokok jih, nyoe mantong nyang. Beutôi, meunyoe jeuet peugah lam até tanyoe, beutôi meunyoe kujok duek nyoe, beutôi ka patéh, patéh ya Allah. Sép nyoe, keu aneuk, keu peurumoh, keu mandum nafkah ka jeuet sép. Ka jeuet lôn jok, watèe ka lôn jok, teuingat ureueng laén. Oh, tu na saboh ya Allah, tuho saboh tu. Tuho saboh tu ya Allah, aku kukumpôi 20 ribèe. Untuk peue? Untuk Honda, Honda. Ka jeuet geujok lom lé Allah Taala. Na laén lom tuho saboh tu ya Allah. Lagi nyan sabe lagèe nyan. Sabe lagèe nyan. Maka di geupeugah, "La in syakartum nyan tapi dua." Apabila kau mensyukuri satu nikmat nibak lôn, maka lôn tamah nikmat nyan bak kau. Syukuri mantong nikmat, nyang peutama tu nikmat tu. Nyan nyang bak tuboh geutanyoe, nafas uroe seumalam Allah geujok, dan nikmati nikmat nyan mantong. Selagi umu Allah geujok. Syukuri nikmat nyan mantong. Berarti ketika mantong Allah geujok nafas, berarti tanyoe mantong bisa ikhtiar. Usaha, dan minta rezeki. Nikmat nyan nyang peutama lé nafas nyang Allah geujok. Teungoh teuk malam, teungoh beungoh mantong geujok udép tanyoe, nikmat nyan, nikmat hidup nyan mantong diberi Allah Taala, nyan syukurkan nyang peutama. Lalu nyang laén, baru bisa kita. Nyoe hana bisa. Dia baru mantong le bercita-cita dan berangan-angan. Mudah-mudahan tanyoe terpelihara. Mudah-mudahan tanyoe bukon untuk jeuet ubat até kita. Até tanyoe cit ka kuto. Nyoe tadeungoe kitab nyoe, mudah-mudahan leumoh até tanyoe. Daripada kon po 10, po 2, po 1, tok keudè, jinoe po 10, tok keudè. Faham, segel tu. Hai, cik, hai, cik. Segel lebih 1 juta. Tembak tanyoe, tembak rumoh. Betul, betul. Beuta. Hai duek droe, lôn duek. Hai, inan nyang peugah inan. Hana buka keudè, muka 10. Awai kawoe, keudè. Laju. Kalau, tapi lagi nyoe, ya duek droe, berarti lôn duek. Berarti namun keudè bèk lôn. Buka. Allah. Nauzubillah, ya Allah. Pak Lam. Dan sebaik-baik barang yang diberi akan kamu itu afiat badan dan iman dan amal. Ina. Sehat. Sebaik-baiknya geujok tanyoe sehat, deungon na keadaan sehat Allah berikan nyoe, pergunakanlah waktu sehatmu. Padahai patah geukheun, pergunakanlah watèe sehat tuboh. Sigohlom datang watèe sakét. Pergunakan masa hidupmu sebelum datang waktu matimu. Watèe masa udép sehat nyoe tapergunakan. Sehat tanyoe tapergunakan untuk peubuet ibadat. Nyang jitabantu gob, tabantu gob. Tabeuseudeukah. Teungoh sehat. Watèe ka sakét, ka tan lé. Tuleueng mata pih ka hana deuh lé, geulinyueng pih ka klo, cara marit hana pa lé. Hana arti. Teungoh watèe sehat nyoe ibadat tapergunakan. Nyan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya badan nyan sehat. Nyoe sakét nyoe na mangat ibadat. Berarti Allahu Akbar. Batuk begitu. Nyang ka nyoe, nyang ka pilek. Hana mangat, hana fokus. Maka watèe sehat badan, fokus dalam beribadah. Hukum Allah. Ya. Allah. Dan sejahat-jahat perkataan kamu itu dusta. Nyan seujahat-jahat haba. Berdusta. Nyan mandum na bak tanyoe. Dan seujahat-jahat itu, dan seujahat-jahat itu namimah, yakni mengadu-ngadu akan, yakni lalat merah. Nyoe seujahat-jahat namimah, seujahat-jahat bunoe. Peukataan cit bunoe. Galak mengadu-ngadu. Toh, aib gob, haba gob, ka mengadu-ngadu. Lagèe bunoe lalat merah rum. Inoe iduek, habéh nyan duek lom saboh nyoe, duek lom, duek saboh nyoe, duek lom duek nyoe. Nyang keu nyan. Tanyoe, seujahat-jahatnya manusia. Nyan bèk lé. Kon hana cit na peukadeueng tanyoe mantong. Tabiat na. Nyang ureueng lagèe nyan bahaya that. Nyang peugah biasa dan peugah lalat merah, merah rum. Kali itok ék inoe, itipo, itok ék lam inoe. Angka lagèe nyan. Bèk teumpat lagèe nyan. Nyang teujahat-jahat nyan. Dan tiada Tuhanmu itu menganiaya akan hambanya. Beutateupeue geutanyoe, Allah Taala hana tom pernah menganiaya sidroe hamba-Nya. Sejahat mana pun, sedurhaka apa pun dia terhadap Allah, dari mulai geuteureh balek trok han tuha, hana tom ibadat, han tom teuingat nibak Allah Taala, tapi Allah han tom aniaya. Meudeh kon geuh hana geujok rezeki, geupeuteun. Nyang geuyue bunoe Allah bunoe geupeue jipeucipta keunoe. Allah geupeujeuet malaikat, geupeujeuet jin dan manusia nyang untuk peue? Untuk ibadat. Laén dan untuk ibadat. Maka nyoe peurintah ibadat. Maka na saboh cerita, malaikat geutanyong, "Ya Allah, soe göt mulia lôn ngon malaikat nyoe ngon manusia?" Mulia lah göt. Ha, geupeunyang ya Allah. Dum nyan meunyoe ka ibadat ka, watèe geupujoe lé Allah Taala malaikat nyan, maka sujudlah malaikat nyan. Karena geupujoe lé Allah, teuntèe droe. Hai, teuntèe ka teunang malaikat. Geupujoe lé Allah Taala. Geusujud malaikat, saboh sujud jih leubeh kureueng 250 thôn. Sujud mantong, dua atau lima. Ketika sujud nyang keudua lagèe nyan cit, beudôh gobnyan. Geujaweueb lé Allah Taala. Tapi, na malaikat, na até lôn meudeungoe nyang na geugaséh lôn, Muhammad namanya. Ngon umat lôn, umat jih singoh. Ya. Nyang tak terbanding ibadat jih deungon. Sebab apa lagèe nyan? Karena pakon? Karena ibadat mereka itu adalah perintah lôn. Ibadat droe bukan perintah lôn. Nya. Nyang paham kira tu kan? Malaikat geusujud bunoe hana geupeurintah lé Allah Taala. Karena Allah pujoe bunoe. Geusujud ju. Tapi geutanyoe dipeurintah lé Allah. Na nyang peubuet, na nyang hana. Geupeurintah, berarti kewajiban sidroe hamba diperintahkan oleh Sang Pencipta, peubuet nyoe. Maka ketika ka peubuet, leubeh manyang pangkat kah daripada malaikat. Hai geutanyoe, hai peubuet ibadat geutanyoe. Na nyang hana ibadat, na nyang ibadat, tapi Allah hana mensia-siakan geutanyoe hamba. Meudeh kon nyang hana ibadat, na nyang mabuk-mabuk, dipeuteun mantong 2 detik mantong nampak hana. Oh, ka lôn teugah lôn ka peubuet cit. Geupeuteun lé Allah Taala di alèh. Niaya di alèh. Geupeuteun nampak cit. Sakét lé, habéh, meuteupang lom. Ha, até jadi peuteun lé, ataupun buku maksiet, geupeuteun lé buku nikmat. Tapi kon hana. Tapi hana, tapi Allah geujok sakét. Sakét nyan pih nikmat. Tanyoe tapiké sakét nyan pih musibah. Musibah bak tanyoe hakikat jih, kenapa kon menghapuskan segala dosa geutanyoe. Deungon na sakét nyan Allah geujok geutanyoe bisa tanyoe introspeksi diri, na salah geutanyoe. Geujok sakét, geujok sakét nyoe, sakét jéh. Karena sayang Allah Taala. Berarti beuka tuboh nyan. Mau ureueng hana sakét, berarti hana göt tuboh. Hana sakét-sakét, hana sakét-sakét, berarti hana göt tuboh. Hana beuka. Maknanya lurông. Aman mantong. Berarti meunyoe dalam masa aman, lagèe ureueng jak bak titi, titi nyan alô. Meunyoe jih hana meupikiran, hana teuingat di bawah nyoe teuk nyoe rhot, ya kan? Nyoe di bawah jih, peunyakét bak jih, berarti göt bak jih. Berarti hana göt. Tapi meunyoe jih meurasa jih aman, hana göt. Alah, pun titi nyoe aman lewat. Hana teupeue jih tu. Nyan hana göt. Meunyoe ureueng hana meuingat keburukan, berarti tidak baik ataupun mengingat segala kekurangan. Nyang ka ba, inti jih bu, bak pengajaran nyang ke-15 nyoe. Mudah-mudahan meuteumé pengajaran bak tanyoe. Ya. Nyang phôn bunoe, ilmu nyang göt adalah ilmu hikmah. Nyang keudua bunoe, jauhi daripada nyoe, daripada sifat-sifat ataupun secara sifat kemanusiaan geutanyoe. Ha. Meucarông tanyoe cara bersyukur atas nikmat Allah. Ha. Dan menjaga segala tingkah laku perkataan geutanyoe. Mudah-mudahan terpelihara geutanyoe. Karena tanyoe bukon ureueng nyang göt. Ureueng brôk mandum. Nyang geupeugah lé kitab nyoe tanyoe, ureueng nyang hana beuet. Tanyoe nyang deungoe kitab. Pengajaran yang ke-16. Berkata Allah Taala, "Hai segala mereka yang membawa iman akan Allah Taala, mengapa kamu kata barang yang tiada kamu kerjakan?" Geukheun Allah Taala, peue kheun Allah, "Hai segala banmandum yang membawa iman, ureueng nyang beriman, nyang peugah lôn beriman." Teuntèe geutanyoe tapeugah bak gob mandum tanyoe maka bah, hai ureueng nyang peugah droe jih beriman, mana jih peugah. Geupeugah lé Allah Taala. Mengapa kamu kata barang yang tiada kamu kerjakan? Berarti peugah kan, tanyoe ureueng, tapi nyang meunyoe ureueng nyang beriman, kerjakan peue nyang geupeugah lé Allah. Nyoe peugah tanyoe ka ureueng beriman, lôn beriman, tapi hana tapeubuet. Nyang sebagaimana perkataan tanyoe bahwa tanyoe takheun ureuëng nyang beriman. Ureuëng nyang beriman itu ureuëng nyang percaya kepada Allah, percaya segala perintah Allah, segala tegaknya. Jinoe hana tapeubuet. Ha, dia makna ini kitab ini. Dan karena apa kamu suruhkan, padahal kamu tiada kamu kerjakan? Nyan. Peugah lé tanyoe beriman. Nyoe peugah lé bagoe lagée nyoe, lagée nyoe. Tanyoe hana peubuet. Tayue goe. Ha? Tayue goe. Tayue goe. Turu. Hai, hai, tadi nyoe. Tanyoe hana. Nah, kebanyakan kejadian kita tanyoe. Nyan. Dan karena apa kamu himpunkan akan barang yang tiada kamu makan akan dia? Jinoe keupeue takumpôi-kumpôi sedangkan barang nyan hana tapajoh? Harta tamita le-le, harta nyan hana tapajoh. Keupeue tapak-tapak hana tapajoh? Bloe mantong, kon dak hak jih jih kon, tapeugumpe-gumpe, tajok keu gob, tajok fakir miskin, tajok aneuk yatim, tapeujok keu masjid. Jak tak tanyoe. Ya keupeue tapeugumpe-gumpe, tahimpunkan, tapeutaho-taho, sedangkan barang nyan hana tapajoh. Oh, beutôi. Keunong tanyoe kitab apa dah? Berat dah. Berat keunong, ha? Simpan dah. Oh, beutôi. Bak adat, bak hukum tanyoe uroe-uroe. Dia peugah lam kitab nyoe, beutolak muan mandum. Mandum, tolak. Takot tanyoe pajan. Até deungoe nyoe, watée tôp kitab tu, bèk takot lé. Ingat-ingat beutôi. Ya Allah. Kamu suruhkan. Nah. Apa nama? Dan kenapa kamu, dan karena apa kamu Apa kamu suruhkan padahal kamu tiada kamu kerjakan, dan karena apa kamu himpunkan, himpunkan akan barang yang, akan barang yang tiada kamu makan akan dia? Dan karena apa kamu tegahkan daripada suatu yang tiada kamu tegahkan akan diri kamu? Nyan, nyoe tateugah gob, teugah nyoe, teugah jéh, droe tanyoe hana tem tateugah. Nyoe tateugah gob, nyoe peugah nyoe, peugah jéh, mandum hanjeuet, teugieng dan peugah. Droe geutanyoe nyang le salah, hana tom tateugah, hana tom tatanyong bak droe geutanyoe. Apa tu kita? Keunong kan nyoe. Keunong. Lebih-lebih yang baca kitab. Gadoh lok, gadoh lok, lok santai tu. Tapi tu nak lok. Ya, Dan berapa daripada tobat sehari kemudian sehari, dan kamu lambatkan setahun kemudian setahun. Peugah lé bak tanyoe, nya, peubuet lé tobat siuroe. Ha, kemudian siuroe. Teungoh peubuet lom, tobat lom siuroe. Peubuet lom, tobat lom tanyoe. Ada nyan, ya, dan kamu lambatkan setahun kemudian setahun. Alah peubuet lé jinoe. Ha, teungoh thon keu jinoe. Dah tobat. Peubuet ju lé maté-maté lé jinoe. Puasa ke dah puasa ni. Teungoh dah, teungoh. Peubuet teungoh dah tobat Allah. Allah kan Maha Terima Tobat. Peubuet ju lé maté-maté tupé galak jinoe. Atak gob atak tanyoe, peurumoh gob peurumoh tanyoe. Rumoh gob, rumoh tanyoe, ubé galak dia peubuet nyoe nyang peubuet nyang geubenci lé Allah Taala. Ha, thon teungoh nyoe tatobat Allah. Tapeulambat-lambat. Thon nyoe alah thon tuwoe. Alah mantong na umu teungoh, gadôh habéh lom masa muda nyoe. Gadôh habéh masa remaja nyoe. Gadôh habéh lom masa nyoe. Teungoh. Thon keu teungoh tapeubuet, teungoh tatobat Allah Taala. Nya, nya peukateung tanyoe. Karena ia tiada kamu bicarakan, adakah kamu terpelihara daripada mati, ataukah kamu lepas daripada neraka, atau ada kasih, adakah sudah kamu taufikkan akan kemenangan dengan surga, atau adakah antara kamu dan antara Tuhan itu janji? Nyan. Geukheun inoe. Pakon teuntang masalah nyoe hantom tabicarakan bak droe geutanyoe, bak diri geutanyoe, ladôm tabicarakan teuntang masalah gob, teuntang dosa gob, teuntang masalah gob, gob na masalah. Tapi teuntang droe geutanyoe, teuntang ubudiyah tanyoe nibak Allah Taala, keusalahan tanyoe nibak Allah Taala, kekurangan tanyoe nibak Allah Taala, dosa geutanyoe nyang le that tapeubuet ateueh rhueng donya nyoe, pakon hantom tabicarakan? Pantong pakon hantom taresapi? Ya. Sigoe-goe tabicarakan. Ya, tabicarakan peue teuntang jih. Ka lheueh tapeugah lah, alah uroe nyoe lôn tobat. Sigoe-goe peubuet lom. Alah thon keu lôn peubuet lagèe nyoe, thon keu singoh lôn peubuet lagèe tobat bak Allah Taala. Allah kon teurimong tobat. Nyan masalah nyan pakon hana tabicarakan. Ma meunyoe lagèe nyan, meunyoe ka lagèe nyan, peue na ka tapeulihara droe geutanyoe? Meunyoe nyan na tapike tanyoe, peue ka tapeulihara tanyoe dari adakah tapeulihara tanyoe meunyoe lagèe nyan daripada api neuraka, nyan ataupun daripada mati bunoe? Peue ka teupeue tanyoe singoh beungoh tanyoe peue na mantong umu? Na tabicarakan teuntang kadang teuk singoh beungoh maté, kadang jeuem teuk maté. Na tom, ma meunyoe hana tanyoe beutobat jinoe, detik nyoe, menit nyoe, uroe nyoe, jeuem nyoe. Na tabicarakan, meunyoe hana lôn beutobat, kadang teuk kadang hana umu lôn. Na tatom tanyoe rasakan lagèe nyan, maté lôn. Meunyoe hana beuseugeura lôn beutobat nibak Allah, lakèe amphon bak Allah Taala segala dosa lôn, kadang cit hana trok umu lôn singoh beungoh, ataupun jeuem teuk hana trok, ataupun menit teuk, ataupun detik teuk. Tatom tabicarakan? Hana. Kenapa kon panjang mantong angan-angan geutanyoe? Dan adakah kamu lepas daripada neraka? Apa geutanyoe meunyoe ka lagèe nyan tanyoe ka lepas daripada neraka? Dan deungon na ibadat geutanyoe nyoe? Oh, ibadat na teungku na mandum, ada lé na ni pun teupeu ileumèe. Oh, peue ka tanyoe merasa lepas tanyoe daripada neraka, ya Allah? Selamat tanyoe daripada neraka, ya Allah? Hana peue, hana peue. Dia tanyoe ibadat geutanyoe, oh, ma ka selamat tanyoe, ka aman tanyoe. Beuingat ni. Atau adakah kamu sudah kamu taufik, nyan, taufikkan akan kemenangan dengan surga? Apakah tanyoe ngon Allah Taala ka janji bahwa tanyoe meurumpok kemenangan, peutunyok lé Allah Taala bahwa geutanyoe geujok surga? Meunyoe beutôi geutanyoe, meunyoe beutôi geupeugah, ka beutôi droe geutanyoe, ka pulan geupulan hamba lôn, jaminan ka tamong syeuruga. Na janji tanyoe antara ngon Allah Taala lagèe nyan? Hana kan? Nah. Jadi pakon masalah nyoe hantom tabicarakan bak droe? Nyoe jadi masalah. Ya kan? Nyang jeuet keu masalah tanyoe jinoe nyang keu nyoe. Tidak pernah geutanyoe takalon buhung nyang na bak droe geutanyoe. Lubang-lubang nyang na bak droe geutanyoe. Hantom tatutupi lubang-lubang nyang bak droe geutanyoe. Nyan keuh masalah. Allah Rabbi. Walakin na saboh cerita. Boh cerita nyan, haba. Walakin cerita. Mendatangkan akan kamu oleh nikmat dan membinasakan kamu oleh orang dan memberdayakan kamu daripada dunia ini oleh panjang angan-angan. Maka tiada kamu beroleh sehat dan sejahtera dan katakan olehmu akan diri kamu, ha, daripada panjang angan-angan. Maka bahwasanya ajal kamu itu maklum lagi berhad. Ya. Nyata bahwa cerita. Geupeugah nikmat nyan ka trok. Nyan. Dan binasakan kamu oleh orang. Deungon nikmat nyan, nyan jika kata deungon trok nikmat nyan, deungon nikmat nyan tanyoe bisa binasa lé ureueng. Eh, ureueng. Tanyoe geujok nikmat lé Allah Taala leubeh, ureueng pih ureueng, iri nibak that. Dengki nibak tanyoe, sehingga jeuet keu binasa geutanyoe, meusakiti diri geutanyoe. Eh, contoh, keudè tanyoe lagoe sabe, kui peugah kok, nyan ka pokok jampi-jampi nyan. Nyan tak keunong jih. Nikmat tanyoe geujok lé Allah Taala rezeki, ka meulaén. Nyan beda. Dan menanyakan kamu daripada dunia, mendayakan kamu daripada dunia, apa betul? Terpedaya geutanyoe dengan keindahan, kenikmatan-kenikmatan yang na di dalam dunia. Oleh karena apa? Sebab geutanyoe panjang angan-angan. Mula nyoe, nyoe, nyoe. Lagi na nyoe. Tengok dia lagi nyoe, tengok lagi nyoe, tengok lagi nyoe, jak lagi. Nyak panjang angan-angan. Deungon sebab panjang angan-angan tuwoe geutanyoe nibak Allah. Panjang tak angan-angan. Maka tiada kamu peroleh sehat. Meunyoe ka lagèe nyan hana sehat deh, hana muphom sejahtera. Lalé teuingat nikmat gob, nikmat droe hana teuingat. Lalé peutimang panjang angan-angan. Igob mita aju. Tanyoe laén peutimang gob. Tiga lagèe nyan hana sehat lé tanyoe. Dan hana sejahtera. Sehat tan lé, igob bloe moto pih tanyoe ka geudak-geuduk jantong, igob bloe Honda tanyoe ka geudak-geuduk jantong. Hana sehat tan lé pike gob. Keindahan dunia, tanyoe lalé bangat, igob bloe ju. Susah melihat orang senang. Ka bangat, dulu lagi nyoe, lagi nyoe, hana ada peugah haba dong tanyoe. Hana sejahtera tanyoe, sakét jantong tanyoe nyang na. Hana sehat tanyoe. Hana pun na Pak Jar barang sakét ni. Habis. Allah. Maka bahwasanya ajal kamu itu maklum lagi berhad. Lagi nyoe, ajal tanyoe nyan maklum. Terbatas. Bahasa Malaysia. Batasan jih. Nyan, kita pikir. Dan segala rahasia kamu. Rahasia kamu sahnya itu lagi akan terbuka dan segala tirai kamu itu pun dibinasakan, maka takutkan olehmu akan Allah Taala, hai yang mempunyai bicara. Ya, lagi nyan cit. Tengok, keu Allah Taala segala meubandum akan digeubuka lé Allah Taala. Geubuka. Geupunya lé Allah Taala. Ka keu inoe. Rahsia geutanyoe geubuka tengok. Inoe jeuet di dunia nyoe tatutupi teumandum ubé galak. Tengok di akhirat tengok. Mandum CCTV digeubuka lé Allah Taala. Tirai-tirai nyang teututup jinoe tengok ibuka lé. Jinoe teudinding jinoe takalon gob hana mita mandum tengok dibuka mandum. Ubé toe mantong, ubé darah mantong, upu mantong tengok geubuka lé Allah Taala. Pakriban geutanyoe tapeumalèe gob ateueh manusia di dunia nyoe, tengok Allah peumalèe deungon triliunan ribu that manusia tengok. Bermacam-macam model tengok geupeumalèe lé Allah Taala. Hana teupeu. Até kon hana teupeu. Jinoe tengok. Teubuka mandum, baik zahir maupun até. Jinoe kan manusia hana teupeu até. Antara tanyoe jinoe, até bulan nyoe antara bak lôn ataupun bak si A, bak si B, hana teupeu. Nyang teupeu Allah. Tengok geubuka tengok. Ya. Jadi, perbaiki hati. Mandum jinoe bak até. Maka kheun Allah hana kalon tanyoe kaya. Allah hana kalon tanyoe ganteng. Allah hana kalon tanyoe toe ureueng pandai tanyoe. Allah hana kalon tanyoe miskin. Allah hana kalon tanyoe kafé ataupun siapa pun. Yang penting kalon bak hati. Nyoe até tanyoe. Keu bak até. Kau hana kalon aneuk presiden kah? Kau aneuk keturunan kah raja kah? Hana. Dak ibadat kah, dak ibadat kah, sujud kah, tapi hati kah brok, ataupun hati kah lalé timang keu gob, ataupun bak hati. Makanya kita tengok Allah geupeudeuh banmandum tengok bak uroe akhirat. Deuh secara zahir tanyoe ahli ibadat, tetapi hati geutanyoe ahli maksiat. Maka Allah geupeudeuh. Mudah-mudahan ini satu pelajaran bagi geutanyoe pribadi untuk ulôn keudroe, dia menjadi wabah pelajaran iktibar bak lôn ataupun.